pasang leluhur dumun. Mangkin wénten ngisi pepaga manten nggih. Mangkin siapang dumun piranti penyiramané. Nggih, mangkin tekep dumun, tekep. Seluk, seluk, tekep nggih, cerita man. Ah, nika. Kawitan apa? Mangkin toya luk pertama. Belakang. Margiang blokorné ke belakang. Oke. Niki majeng ring penuntun nggih, mangda bersih iriki, mangda ten wénten semeton iriki nggih. Semeton sané lianan dados ngrereh genah linggih dumun nggih. Mangda cingakina kén semetoné proses nyiramang layon kénten nggih. Sané lianan dados dumun ngrereh genah linggih. Jero mangku, mrika dumun nggih. Mrika dumun, mrika. Sané lianan malih pisan titiang wawanin mangda ngrereh genah dumun nggih. Riki sareng pat kémanten. Inggih, mangkin margiang andukné dumun. Saking sirah margiang nglantur ke cokor nggih. Sampun. Mangkin angkat layon duéné. Wah, tangané manten angkat. Mangkin kedeng nika salinin tikehné nika. Ganti di tikeh baru. Tarik tikehné nika, tarik. Ambil nika, ambil, ambil sami-sami. Ambil. Ah, mangkin kebatang tikehé nika. Malih titiang wawanin nggih. Mangkin jak pat dé ngisi, karéné nyongkok nggih. Mangkin nicapang jagi pacang pangundangan, nyongkok sami. Nggih, sareng pat manten ngisi, sareng pat manten pagané ngisi nggih. Sampun. Sané lianan dados malinggih nggih. Nggih, durusang, Kak. Inggih, ring Ratu Ida Dané penonton sareng sami. Ngayu bagia pisan titiang ngamangguhin ring Ratu Ida Dané nyarengin nonton ngiring Ida Betara driki ring jagat Setra Agung sané wénten driki ring Banjar Adat Penataran. Titiang makadi pangayah saking Gianyar, wasta titiang Jero Mangku Slamet. Inggih, sadurung titiang matur majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami, lugrayang titiang ngaturang panganjali umat malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih, majeng titiang ring Ratu sesuunan titiang driki sané malingga-malinggih ring Kahyangan Dalem ring jagat adat Penataran niki. Ping kalih Ratu Ida Dané, sesuunan titiang sané malinggih ring Kahyangan Mrajapati, taler ring Ratu sesuunan titiang sané masungsung malinggih ring Griya Lingga, nika wantah sesuunan sané malinggih ring Griya Lingga, titiang taler nuénan, titiang treh dalem. Sangkaning pangayubagian titiang pedek tangkil mriki ngaturang ayah. Sangkaning Jero Mangku Darma Yuda, mangda prasida titiang ayah kocap mriki. Sakéwanten ledangan ping banget ring Ratu Ida Dané. Tambet titiang, kalintang titiang, tunan titiang ngaturang ayah menawita malih bos-bos. Wénten tuna luih ring sajeroning tiang matur ring Ratu Ida Dané, titiang nglungsur geng sinampura. Wéntené titiang mriki mangkin boya titiang masentok, nénten. Titiang wantah ngamargiang swadarmaning titiang dados pangayah, taler nyarengin indik tegepan ring indik sesolahan calonarang pamargi pangundangan. Inggih titiang nunas ring Ratu Ida Dané sajebag jagat Buléléng, menawita Ratu prasida ngamargiang sahananing panestian analuh neranjana, ngamargiang aji pangiwa, nasakan sastra menawi Ratu Ida Dané. Titiang pangayah saking Gianyar prasida nampénin Ratu mangkin riki sareng sami. Boya ja titiang ngundang liak niki ampura. Liak tan wénten rauh, tan wénten angganin liak ka ngrauhin. Sang sapasira pangundang sané ngundang liak sampun ampun gugu nggih. Nika wantah pamargi Sang Hyang Aji Sastra, sang sané ngawikanin ring sajeroning aji pangiwa niki wantah sastra sané mamargi. Nah, titiang mangkin rauh mriki menawita wénten Ratu Ida Dané negepan ring sajeroning aji pangiwa. Dados mangkin watang-watangan titiang niki tegaran. Masentok mangkin ring sajeroning pamargi, titiang Jero Mangku Slamet siap bertanggung jawab idup kelawan mati niki watangan titiang. Menawita Ratu Ida Dané tan prasida ngrereh watangan titiang. Titiang mriki nyarengin sareng limang diri. Céwék kekalih, cowok ketiga, malih pidan ja kayuné ngrereh. Dados Jero Mangku Slamet jaga ring margi dados. Ring dija ja kayuné. Tan prasida ngrereh Jero Mangku Slamet niki wénten pangayah dué Jero Mangku Darma Yuda rereh puniki. Bés-bés raga rereh mangkin. Malih pidan ja kayun, yén bret Jero Mangku Darma Yuda niki Jero Mangku Slamet jagi turun tangan. Prayuda niki rereh, rereh sampun ragané nggih. Yén mirib bret bana keluarga Darma Yuda, tiang tanggung jawab Jero Mangku Slamet saking Gianyar. Driki dados centokan malih pidan ja kayuné. Lagi, menawita Ida Ratu Ratné sareng sami, menawita wénten tunan titiang sakadi atur titiang wau. Dados undangan. Gumanti wénten samak amang. Pangléakan pangiwa driki ring sajeroning liak déwa. Unén-unén driki ring Kahyangan Mrajapati dados. Karena titiang sampun nunas panugrahan wau ring Kahyangan Dalem muang ring Kahyangan Mrajapati. Titiang wantah pangayah, boya titiang dueg nénten, boya titiang sakti nénten, ampurayang. Sakéwanten yén ngaku dadi balian, yén sing nawang ngidupang ngamatiang, da ngaku dadi balian, mayéh jit baliané. Jero Mangku Slamet lebih tekén 40 ngurik ental, yén dadi bana magaleng ental Jero Mangku Slamet. Malih pidan ja kayuné dados. Yén dados ngenon ka Gianyar dados. Tiang ngenonin dadi. Inggih, ring Ratu Ida Dané sareng sami, ampurayang menawita titiang langkung matur ring Ida Dané. Titiang nunas sampura ping banget ring Ratu. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, maka duaning pula pali sampun mamargi, mangkin majeng ring penonton icén malih galah mamargi watangan. Mangkin jagi pacang nangiang irika ring pamuunan, nggih. Nggih, majeng ring semeton sané mundut watangan, mangga maprasawia dumun ring pamuunan, nggih. Wus punika wau unggahang ring pamuunan. Inggih, durus mamargi. Oke, malih titiang matur dedauhan majeng ring jero sarati, mangda sayaga inggihan wangi ring genah pamuunan, nggih. Inggih, icén dumun galah maprasawia nggih, utawi malinder dumun irika ring pamuunan. Semeton sané lianan mangkin calonarang jagi pacang kakawitin malih. Antuk punika mangda ngrereh genah linggih, mangkin dados sampun iriki. Mangkin dados sampun iriki, sampunang ampun icéna pamargi nggih. Malinggih sampun sareng sami, mangda trepti. Inggih, suksema. Lagi, baik nih. Hah? Hah? Dulu, awas, awas, awas. Baru panggung dong, baru panggung. Coba. Halo. Coba kan? Terus, terus. Coba, coba. Tur maning jagat, cecek kemasin becik. Kudu tetinggalan di. Mara ibi aja ngoto to. Mara ibi aja ngoto. Dadi wong masin mati. Sing pegat-pegat. Mati. Waduh, ada pernikahan tidak kami, tidak ada pasti mati. Beli kalawan. Suba kéto lan damdaman tangkil. Cék. Matur dedauhan majeng ring jero sarati utawi jero mangku nggih. Mangda sayaga wangi pejati ring pamuunan nggih. Malih pisan titiang wawanin majeng ring jero sarati utawi jero mangku, mangda ngambil wangi pejati makta ka genah pamuunan utawi pagesengan nggih, suksema. Ratu, Ratu. Dané Gusti Patih Palungguh Ratu. Durus, durus medal Palungguh Ratu kadi mangkin. Titiang para kendué sampun nyanggra inggihan sapemedalan Palungguh. Titiang sangkaning tangkil mriki, sangkaning munut titah minakadi wacanan aring Cokor Ratu, minakadi kriana Patih Mati, kamakan sida Ratu taskara makula tetun mangkin Ratu. Oh, inggih, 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 Ratu, durus, durus, Ratu. Kriana Patih taskara makula kadi linggih, Ratu. Gegodan gumi, gegodan jagat, kéto anaké ngraos. Nah. Sing kena minemban kadi nangka. Musuh Déwa Ratu sida sakti mawisésa. Tur manen jani kasor iraga. Parak-parak ditu liu ngemasin becek ini di kudiang di Kediri jani adi. Inggih, inggih, durus, durus, Gusti. Duaning puniki kawéntenan jagat duéné, Ratu. Sayuwakti, sayuwakti, Ratu, Gusti Patih kirangin, Ratu. Carakaning ulun, carakaning ulun, kok kita matur. Inggih, titiang. Para kendué sampun pada. Apa nawis krian Patih Taskara Makuna? Sampun wus, Ratu, kadi mangkin. Wus jangkep ngarangsukaken ikang punang raja busana. Sayuwakti sampun Ratu wus ngarangsuk ikang raja busana kadi mangkin. Wah, kebi prayu. Tumunan bali kandang. Apan kanan dening Suraja. Dateng begitu. Marikanang karang kepatihan. Inggih, inggih, titiang Ratu, titiang. Iya. Yén suba kena pradnyan beli, maciri sapemedalan dané Gusti Patih. Caraka. Inggih, titiang. Deleng, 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 leleng, deleng, deleng, ora sapa wijen pasira Gedé Kriantas. Nggih, sampun, sampun, Ratu. Iya, iya, ning mana? Marekanang catus pata kadi siapa, Tuan? Yén titiang Palungguh Gusti ring sajeroning catus pata kadi sapunika. Tan péndah sakadi Sang Hyang Catur Muka pepelemahan. Oh, mabener, mabener, saturangga. Sayuwakti Ratu Gusti Patih, sayuwakti. Angob titiang. Angob sayuwakti dari titiang mangkat tatu tangan syukur. Raga, wah, kok gitu. Ya, ya, ini. Marekanang tengahing jelati kadi siapa, Tuan? Tiang ring telangan patih kadi angan cokor Gusti, waluya kadi Sang Hyang Waruna. Oh, bau-bau. Nggih, bau-bau. Sayuwakti. Nah, tangannya singsar saturangga jalanan. Ngangkat, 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 kok gitu. Wah. Wah, ya, Tuhan. Sayuwakti tan kena pangingetin titiang. Aduh, danang syukur, Gusti. Adi sing kena pangingetin? Sing kena pangingetin. Lo kumis nu. Adi nu. Nu jero, Pak, jero Bagong. Yo, yo, sugih. Raga, ya. Nah, ating suka mrekanang swasira regian pati sastra maku. Déwa Ratu berlian. Suka sajeroning pikayun kadi singgih Ratu. Yén dados sijang mawinan, tapi minangkadi mawinan. Apa asing-asing para panjak, para panjak muang para janda. Oh, ada tengah mangukang, oh, ibuh mrekanang sandang muang mimpangan. Sayuwakti rikalaning Ratu ngabih kadi linggih Ida Sang Prabu Rikiri Kadiri Raja, maka patih Déwa Ratu banyak-banyak ngepelingep wénten purun ring mriki. Sing ada bani banyak-banyak. Mabener, mabener, saturangga. Iya. Pinanti nawegang titiang Ratu Gusti Patih. Dados matiosan tatudanan singgih Ratu. Carakaning ulun pukita matur nuwun. Inggih. Waluya kadi pucuk kabejek tatudanan cokor Ratu. Remrem sayuwakti menawi wénten sané kayun kami mangkin. Angenatan anu wanih. Ruk marikanang jagat Kediri Diraja. Ané ngranayang gelah sungsut di Cilona. Kayun sing ada lén bumi dini Paman Cumbung Mas becek. Kapiuta grubug bedek. Déwa Ratu ané raos sanga grubug kén panyake, puting grubug, panyake liwati tanpa sangka. Semangat gelah. Tengai né suba mati. Tengai gelem, peteng né suba mati. Wah, bener. Sing dia pemegah. Oh, dadi ngranang kirin buminé grubug sapunika. Suka dari kalian yéning yun minangka rajaning Kediri Diraja. Kadi Ida Betara Déwa Agung sungsut ring sajeroning pikayun. Mangkin hana caranya. Katibén pamakana ki ulun. Prasida nyumujuk marekaning jagat ira. Pikayun Palungguh Gusti mangkin. Sing jaga lén mula lakar. Pang prasida jagi pacang mrika ka jagat ira, ten kéto. Lunga mrika ka jagat ira. Nyentokan minakadi makudin kawisésan ya wangunan. Apan hana? Tapi mawinan. Rok marekaning jagat Kediri Raja natan sing sal pakaryan. Sisian ira welu nata diraka mangaran Rarung. Rarung ning Rarung. Tuh, ulun ya welu nateng dira. Sejengah hérang kadi kayun cokor gusti kadi mangkin dagang walesang mrika. Apan sing sal pakaryan sira welu nata. Nak boleh kadi rasa berjalan di welu nata. Tata ngawi kasmala marekaning jagat raya anesti aneluh derang jana mati. Ranang jagat iku panjak becik sing kedolin yo ane. Mau mati-mati tanpa dosa, wong tanpa dosa. Oh, ning ranang. Wong sisian-sisian sira welu nata dira. Angrokaken marekaning catur désa. Wih, Déwa Ratu catur désa to. Uli milah serangan sisian welu nateng dira. Catur désa. Catur désa. Ngemas jagané Kediri Raja. Oh, bener, bener carakan. Iya, iya, nih rasa mangkel. Inggih. Mangké sira taskara maguna. Praya. Tumuju marekaning jagat ira. Inggih. Amagutaken kesaktian sira welu nata. Mangké kasih pamargi dulu. Yén kadi asapunika, titiang wantah sairinge. Mrika ka jagat. Ya, nang sama kadi cara. Inggih, inggih. Amit-amit panjenengan sira mrikian. Pariyatna, pariyatna, narakan. Apan mangkin? Wipraya nyentuhaken kusesan lawan sira welu nata. Amongan mangkin boya jaman tios pacang nangtang nyentuhaken kawisesan welu nata. Iya. Ini beden biasa dulu. Lén asana gumi dini beli suba ya kan di jagat dirah. Tapi kalung-kalung ulun bawa, ulun jering-jering ulun kalau kita naik. Apan wus prapta marikanan palemahan sira welu nata. Ini sampun prapta iki ring wismane welu nata. Ngabar-ngabar kawisesan sira welu nata. Ngene api saya waktu ngabar-ngabar kawisesan. Nu sirap nih. Oh, nu sirap. Nu kosong tuh. Taraka? Yang. Apan katon netan hana wang marikanan prasida, prasida ratu. Enak-enak mangkin apa kita makan dua tureksa, tureksa. Tureksa mangkin ring wismane welu nata, apa ya bisa, apa sih? Yo. Welu nata ing dirah kok gitu. Nyai, nyai welu nata ing dirah. Ojo, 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 kita bangga marikanan padewekan. Oh, ini merasa bangga malu ini. Apa? Sira taskara maguna wus weruh kawisesan. Ini sing ada len teka mai. Ini mah dan taskara maguna suba nawang yen kuat kesaktian. Eh? Kita nglaraken Darma weci neluh anaran jadma. Panemah pasira marikanan Sang Hyang Aji Rimrim. Mamati-mati wong tan padosa. I Bléko Dawa. Muang nembah sira I Gober Kuning kok kéto. Jadi, lu sirep ya. Sirep. Ngantos malu. Sing dadi nak ngematiang nak sirep. Sing lu pada sinetron kan? Wah, sing nawang to. Jantos, jantos malu. Kantun Ida Betara, kantun ambil. Ada cica. Kasor, kasor, pusire welu nateng dira. Kalau ngene kalah kadi rasa, iraga mai tak kane sirep. Mirip-mirip sing wani Pak ya. Ada itu. Kumis ya. Ojo keto pariat. Ojo kulen, ojo sambawa. Itu bener-bener. Yang turun. Liu saya sajan kawisésan Yai Walu. Peblajang yo liu. Ini umah yo. Oh. Wis lanting. Wis lanting kadi rasa ring wismanyane Yai Walu Nata. Basang-basang ada menggantung. Adi limpoh gitu. Sarwa wewalungan. Basang-basang wayah, munduk jejaringan, limpa paru, sekaning naskar ikang wang asalan. Apa ayo pedagang bakso gin sih? Sing tawang. To maka ciri nang ngelarang minakadi anu anu tinerang. Oh, to cirine. Oh, cirine. Apuan kesuesan, oh, sira walun atur daerah anglarakan Candra Birawa. Candra Birawa, saya waktu kawisesan. Palungguh Gusti uning kawisesan, Walu Nateng Dira. Oh, pacat, walu kawisesan sira Walu Nateng. Apan sira nyembah mrikanang Sang Hyang Adi Ring Blégo Daun, wah, tidak apa berku. Nyai mula nyembah, minakadi Sang Hyang Adi Ring. Mah, apa sira Kober Kuning? Kober Kuning. Matebahan sampean mas mangke bos. Itu nggih matebahan dadi sampean mas. Apa niki datan ratune pun dateng. Ih, mawastu, mawastu, mau lalat warung mangke matemahan yang Durga. Mawastu matebahan dadi Garuda. Dadi Garuda. Raga, malih turis wis ban sira welu nata ing dira. Pak dalam cik kamu. WC. Nggih, nggih, Ratu, malih, malih. Malih turis mangke, Ratu. Yo, Miss Lomang. Kami. Yang bangun kumetan kumitit itu. Tekananing buta kala, buta kalih, papareka mangkin, apaan tekana sira, sisian sira menawa. Ngunut pacina lena lendi kelinyar kelinjir pada lali. Oh, sisiane Walu Nateng Dira. Ah, bener, carakan. Nak mawisésa nglarang ka pangiwan mula kéné to. Arep mrikanang jagat raya. Adi rasa magenjaran. Asli mutih mrikanang méga. Sakti temen kawisésan sira Welu Nata. Ratu. Ni maka dini kawisésan ya Welu Nata Dirah. Ratna yadnya Palungguh Gusti. Rasa-rasa. Anak pasuacan ya, ya, ya. Untian natan jenek aturu. Untian natan jenek aturu sira Welu Nata. Ngerok, ngerok, adi ngerok, Welu Nata. Ngerok. Sing sirap-sirap, koné sing dadi bulat. Welu Nata. Eh, ibu Welu Nata. Kadiang apa aturu kok kita kaya mangké? Ditekanin teka waké mai. Ngarepin anak ibu dong. Aku natanana utusan sira raja ri Kediri Raja. Oh, mangaran Baskara Maguna dateng. Praya makudaken kawisésan to. Paké nawang, paké sing ada nang Baskara Maguna, mula utusan saking Puri Kediri Raja. Apan kita setata ngawé kasmala mrikanang jagat raya. Apan kita amati-mati wong tan padosa. Tanang patut mula Nyai mati. Tan wurung parwande pejah kok kita mangkin pasah waspadan. Ya, pejah mati nak pokoknya jadi. Yatna, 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 kita cara kuat. Apan ngulun Baskara Maguna beli praya makudaken kawisésan. Hei! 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 Alay, alay, Gusti Patih. Alon, alon, Gusti Patih. Duh, Déwa Ratu. Alon, alon, Gusti Patih. Abeng, abeng, abeng. Aduh! Pecah, pecah. Alon, alon, Gusti. Aduh. Aduh. Déwa Ratu. Déwa Ratu, aeng sayuwakti. Kuntian Rana Panung ya dateng mingkéné. Baskara Maguna. Eh, Déwa Ratu. Wong atuh yang aku kota Baskara. Minakadi nunun anake buka waki di pasirepang. Kodadaya punapa budin? Apa mirip lakar alih cai mai? Oh, Walu Nata begitu. Eh, Nyai Walu Nata Dirah, anak apa, Nyai? Oja, oja, aku satu rangka. Duh, Nyai Basliwa nyata dini nah. Ing ulun Baskara Maguna prapta marikanang wismanta kaya mangkin. Hah? Apa mawinan kadi rasa waké tas tara makuna teka mai ka umah nyainé? Natanan walih pinaka duta. Pinaka duta marikanan Kediri Raja. Sing ada lén waké pinaka duta. Uli jagat Kediri Raja pang nyi nawang. Apan kita aneluh kanesti, aneluh kanaranjana mati-mati wong tan padosa. Nyai mula pelih gedé adané mati-mati wong tan padosa. Wenang kita pejah mangkin. Mula wenang anak buka waké lakar. Waduh. Wah, iya tuni sama kaja. Melinggih, nggih, melinggih, melinggih, melinggih. Apa katon dinti? Kinok, kinok, kuluur gunung Mata Meru. Luur kawi kenyong sasin kanang buana. Cih! Uri sampun nian mangkana. Lumenget kalawan anakku prasama. Mapan aku mapawakan durga. Saya Sri Durga Inganika. Mangkela kena pada. Pada peparama kalawan sira tuanta. Nggih, icén dumun margi niki. Icén dumun, mbakang dumun niki nggih. Sané lianan malinggih dados. Dados sampun. Icén dumun margi niki, Bapak. Oh, hidup tuh. Sri Durga Narada Wining. Mapan karenga sira Hyang Hyangin Durga Dewi. Oh, ngajap-ngajap pun sira Sri Durga kaya mangkin. Suaksana. Watekin buta budi bersama ing anika. Bebarenga ing anika kelawan sira Dewanta. Wah, tindak-tindak aku luir gunung Mahameru. Gawe kenyong ikang buana. Ulut! Hyang-hyanging Durga Dewi nganika. Kang kadiang punapa denganika anyineng sira Durga Dewi kaya mangke. Menawa ana kang seja karya, lah enak wis cara kena kelawan sira Sri Durga. Sri Durga! Open sira tuan tekeparen Pandu. Mangke lak enak pada lungguh ing anika marikanang purwaning desa. Tiwas kareng saturan. Yan tuning samangkana risojar sira yang nami. Sira Sri Durga wit raya lungguh marikanang purwaning desa. Yan tuning samangkana enak pada sigra. Sigra, sigra. Rati Durga inganika. Loh kenak pada umicila inganika. Pontianak kena. Pontianak kena sira dari Durga Natang nandelen. Mapan Hyang Hyanging Dewi Durga mangacap-acap tri tuasira ing ulun mangkadi. Saksana. Sira tari Durga ini. Mapan dada kanak swaca karya. Lah enak pewarah, pewarah, pewarah aku. Tari Durga. Wapanana sira sadanyaning ulun. Sira ing ulun keparin Pandung. Mangkana ing ulun sida maweh inganika. Pangasida inganika lungguh merikanang pas daksinanikanang desa. Akulun sira Hyang ing Dewi Durga. Yan samangkana, raina kasida-sida, ing ulun wipraya alungguh merikanang daksinaning desa. Luh kena pada sigra. Suksemi durega lah enak maragi nganiki. Yan tiang mijil sira Hyang Hyang. Sira Hyang Hyang Dur. Wah, kulun. Wah, kulun sira Hyang Hyang Dewi. Sira, sira nanakmu Sri Suksemi. Lah enak pawarah-warah. Suksemi durega. Pada adan alungguh inganika marikanang pascima. Luh enak tumuju galungguh tumarikanang pascima. Wapan sira ipun teka keparen Pandung. Waluh, waluh, waluh. Dore, dore. Mangkelah enak mijil-mijil pinganika. kénak lungguh ingandika marikana utara. Luh kénak pada sigra. Mangkana juga ranten kula nak marang ingandika. Nonoku bersama. Mangkela kénak pada tuturi. Anunggalaken kanang Betari. Dona pada sigra. Sigra. Sri Durigi. Luh kénak uncara kena kausayan pamarikanang Purwa. Sigra, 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 Déwi Durga mangandika. Mangda anak wénten kena kawisésan pun sira. Ngenalaken aku kanang Betari. Pangrangsuk batu penang kawisésan. Mapan aku mapawakan Durga. Wenang ngadakaken para buta-buta, yaksa-yaksa, kalika-kalika, buta bengen, buta cepat, buta kubata. Bebuat. Samangkana luir kawisésan pun sira Sri Durga kaya mangkin. Wah, luir matur gama. Aji Durga. Luh kénak uncara kena kawisayan pamarikanang daksina. Samangkana, samangkana, sigra, sigra. anak anak kawisayan tumarikanang pascima. Walunguh, walunguh. Walunguh maring, maring. Dari Durga anak Betara kada kawisayan tumarikanang utara. Yaya teki sira ibunta. Yanira. Juga ngarang sepikanang Betari. Aga kelung aku tani makuta kurung. Hormati kawe. Siung pukiwa kiwa siwa. Pupu kiwa, pupu tengen. Buta siu kelawan buta gemulung. Siung tengen kiwa siak sami. Wah, petet aku geling sing abarang-abarangan. Wah, tapakan aku ki penawang nala. Ya kasa, ya kasia mimper marikanang nguatku. Sangayang kana alinggih marikanang silih. Namun luir raja pucakan. Oh, tapakan aku ki penawang nala. Wapan aku bawa ikanang surga. Wenang ngatekaken ikanang geling, watang ngatekaken ikanang guru bagaku. Mangkana juga wenang ngatekaken kasukertan marikanang jagat raya. Kéwala mapan aku mapawak ikanang Durga. Wus rambutku kimbawa nyapuh jagat. Mangkana juga rinasuk aku kanang geni sad buana. Wah, mebar ngabar aku ngepek ikanang buana. Wenang ngeseng sahanan satru kesang ring isa mlebur teka lebur teka lebur. Eh, aku deni kaleno. Buta dengan, buta kapiragan, buta putih muang kumala kumali. Ma! Ma! Ancang kayangan kéné mangkana juga. Lakena patangianing anika pepareng kelawan sira Hyang Durga. Pepareng kelawan sira patapakaning anika. Mapan riwus ngatak sahananing. Sebenarnya pada ada dali, ada dali dengan itu. Lo genep pada cuci laksana, ada dali, ada dali. Antian ada dali nganika. Nunung anak iya sira ipun. Wah, Ratan Wibawa, antian Wibawa. Luhur kadi Sang Hyang Surya kembar sira ipun. Listu ayu sira tuata mangkana. Kana dini. Yang yangin Durga Dewi. Kianu. Mapan riwus satu kali manggil anak. Iya dari nasa-nasa. Ana durat maka satru manying marikanang sira. Suwati, suwe-suwe Durga. Wani manying marikanang sedara bebajangan. Meh-meh yen nonton singsal. Sira Banaspati wani dateng mingkene. Wah. Sang Banaspati mangkana. Mas, pati kan itu. Yang ini suara matemang barong sepak. Banaspati Raja Narada ini. Angkadian punapa mangke? Mangke kingan nika pakut akena sira. Banaspati Raja. Banaspati Raja pilingan iku. Sang Hyang Iswara matemang barong sepak. Yaning kita arep mrene. Mrene tontonaken kawisayan pun sira Sri Durga. Banaspati Raja. kita miwasana. Pancutaken jiwatman sira suli durga kayaman. Wadukin buta-buti makabehan. Jin setan gampang. Mat. Peparengan ika calon tuan tuh. Bipraya mancutaken kanang jiwatman jiwa baruang sepat. Melenet. Panas Pati Raja. Iya, iya. Mungkin anak bapaknya gede. Iya. Panas. Iya. Anak aja udah pajak. Boleh, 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 boleh. Panas Pati Raja. Mapaningan nika tan sida makota kada kawisayan nika. Mangkin anak bomo, bomo, pamulih ingat nika. Pamulih ingat nika. Patih Prasamba. Loh, kenak pada, pada mijil. Jangan, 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 kayangan situ. Ancang-ancang mula merkanang kayangan Ratu Rasa. Mari kadang kenai, Wan. Wakulun yang yangin meraja pati. Sege, Maja. Mangda natan kekening sat-sat upun rawa. Wakanane rencang-rencang, rencang pupur sambi. Peparang, peparang sing mlenuwir kayu mang. Mari kanang jagat. Gede. Pengaksamaning ulun wani ngelukui kanang eka tatu duitan. Anglaraken di kanang putri tu kita larangan. Nang utana kesingsaran manusan kudu benar. Maring wacika, durga cika, muang pelaksan. Pakulun yang dalem meraja pati, yang yangin meraja pati. Mangga. Yang yangin Brahma Majapati. Lamakane nanak mumulan manusanta. Natan kakening kanang sod-sod upadau. Apa dia wani? Anguncaraken purana saisane kanang durga campur. Mangkana durga tatwa di kanang siwa tatwa. Lamakane natan kekaning sor-sor upadrawa. Mangkana juga buta-buta prasangga. Yan wani ngari karebut. Ayo, Bapak. Anak, rebut! Mangke apa mulih ingat nika? Mulih! Mulih, Prasama, mulih! Riwus samangkana pamulih ingan ika Prasama. Wus puput ingan ika ayah-ayah kéto. Mulih! Inggih, majeng ring jero mangku sané ngaturang, durus dumun wantu niki semetoné. Inggih, wantu dumun semetoné riki. Apan aku wus ngarang ikanang kawisayan. Mangkin anak pada dodona kéto. Sira apa matemah ikanang durega campur. Cén margi, cén margi. Icén dumun mamargi niki. Baang, baang. Jero mangku. Abih, abih, abih. Abih nggih. Inggih, mangkin malinggih madih, malinggih, malinggih nggih, malinggih. Paduka Betara Dalem Merajapati. Apan sira manusan Jawa samaturaken ikana sesolahan. Wus sida angugaraken. pangandikanang palawasan Paduka Betara. Mangkana watekanan cangku prasama lain pada mulih ngeneng-ngeneng maniku suang-suang. Ané metu kangin mulih, kangin metu kauh, mulih kauh metu kelod, mulih kelod metu kaja, mulih kaja metu marikanang madya, mulih marikanang madya. Nggih, cén, cén, cén. Pidabdabin titiang majeng ring penonton ring sisi kauh nggih. Mangda mundur kedik mangkin jagi galah ngunying niki. Pang ten kena tabrak nggih. Mangkin jagi pacang wénten semeton ngaturang ayah ngunying nggih. Mangda ten kena tabrak mangkin mundur dumun kedik. Inggih suksma. Nah, mangkin galah margi, icén dumun galah margi nika. Icén, icén galah margi. Oké, mangkin ambil kerisé, Ding. Ambilang dumun kerisé. Nggih, suryakang, suryakang mangkin. kedip-kedipang nggih. Terang manten, terang manten. Jero Mangku sané ngaturang ayah. Wantu nggih. Nggih, icén galah margi nika, icén. Inggih, wantah sapunika pinaka panyineb sesolahan Calonarang nggih. Titiang ngangganin kru utawi semeton sané ngaturang ayah rahinané mangkin, ritatkala silih sinunggil wénten kirang antuk ayah-ayahan titiang, titiang wantah nunas agung rena pangampura. Titiang nunasang ring Ida Betara, Ida Sang Hyang Parama Wisésa, dumadak dumugi Ida dané semeton sinamian nemu rahayu riwekasan. Kénten taler mangda rahayu ring jero soang-soang. Inggih, maka pamuput titiang ngangganin jero mangku sané ngaturang ayah, wantah ngaturang parama santi. Parama santi, Om Santi, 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 Om.